idaming kada kayo ti madama mapaspasamak iti pagilian iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggap iti komunidad. Daramdaman Radio Sagrada. Naimbag ba nga sa papapagayam kagayam, din manon iti oras iti panakaibingay dagiti sumagmamano at damdamag itangal daw. Siyak ni manong yung arapi amang itanon karagiti damdamag. Dagiti ulo dagiti damdamag lokal, iti OFAT Part 2 can BLS training para karagiti set go. Walo nga estudyante, Manipod Mountain Province, naka-raig iti DOST SEI Scholarship 2026. Lalaki na tayo iti pamaltog iti bantay. Aragiti matulo na iti damdamag nasyonal, Senador Padilla ken Interior Secretary Remola nadaan iti tensyon iti Senado itay laeng napalabas sa ngaldaw. Saan apan ang dakamat nagiti experience iti naganda Senator Ligarda ken Senator Villar iti Senate Blue Ribbon Committee hearing ti flood control mess. Kukwestiyonaran ni Senator Erwin Tolfo. Ilgio Kalinga pinadayawan da ni His Excellency Most Reverend Charles John Brown iti titulo Son of Kalinga ken naipaayan iti nagan tunggayok. Agnobyo iti syudad iti Baguio kasapulan nga agmula iti kayo sakbay ngay bagada ti I-do. Nadaulo ti Special Services Office guyo-guyo na dagiti opisyal ti barangay nga agbalin nga aktibo iti panangidaulo ken panangsumbat kadagiti pakasaknan ti masakupan da barangay. Manipod mat kadagiti detalye dagiti damdamag inlepas dagiti membro ti Sagada Ethnos Tour Guides as organization Renosetgo iti Occupational First Aid Training OFAT ken Basic Life Support BLS iti Kalman June 4, 2026. Nagyaman dagiti tour guides iti Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office wenno MDRRMO nga idadolwan ni Mr. E.D. Daplian kastamat kadagiti staff ti opisina ken dagiti volunteers ti SERVS. Gapo iti panangitid da iti libre ken naitid iti puso a panagsanay para kadakwada. Kinuna ni Sitgo President Aladin Dangkiw nga masapol at tuloy-tuloy iti panagpartisipar dagiti guides iti kasta at training gapo ta iso dati ka kadawyan nga muna sumango iti anyaman ay emerhensya wenno aksidente a mapasamak kadagiti turista umili ken oray iti bukod da pamilya. Nagyaman dagiti tour guides iti Municipal Risk Reduction and Management wenno nangibingay mat dagiti guides nga saan anan iti talungal daw at training ngam inton agtultuloy da nga i-practice dagiti na suruda tapno saan amalipatan na dawaton damat iti MDRRMO Sagada nga maiyangay manen ti OFAT ken BLS training iti masakbayan tapno ad-adu pay dagiti guides iti Sagada ti makaadal ken iti masanay iti panangitid iti umuna at tulong iti oras ti emerhensya. Iti na dumapay nga detalya dagiti damdamag, walo nga estudyante Manipod Mountain Province iti napasingkadan nga nakapasa para iti prestihisyo nga programa ti scholarship iti Department of Science and Technology Science Education Institute wenno DOST SEI para iti taon 2026. Dagitoy akalidad ay estudyante kat nakikaykay sa kadagiti 8,500 napili ay nga scholar nationwide nga makaawat iti suporta manipod iti gobyerno Pilipinas. Dagiti nagan nagbaliki qualifier manipod Mountain Province. Si Lin K. Ambukay, Kisha
Kasim F. D. Guzman, Stephen D. Gayudan, Hyros Focanog P. Chugyawi, Marlon C. Colty, Kian P. Badungan, Christine B. Amdangan, kani Rica Cesar L. Gados. Sigun iti DOST-SEI, iti naduan atawan akademya tunggal scholar ket makaawat iti 8,000 pesos binulan a living allowance 10,000 living learning materials ken connectivity allowance tunggal tawen akademiko 10,000 thesis allowance transportation assistance ken 1,000 pesos iti graduation allowance. Dito nga magkatakil agimong akan pagyamanan para kadagiti pamilya ken komunidad ti Mountain Province amang ipakita nga adda talaga tinabilag kabailan dagiti kabataan tayo. Balitaan tayo dagitoy akababalin nga agserbi iti inspirasyon para kadagiti amin nga naganak ken estudyante. Iti dadumapay detalye dagiti damdamag lokal na tayo iti may sa lalaki kalpasan anapaltogan iti asideg iti Kapangdan Elementary School iti barangay Kapangdanan Bantay Ilocos Sur itay malum laeng iti Kalman June 4, 2026. Ti biktima ket agtawan iti 30 ket 3 nga agnanawet iti barangay Rugswanan Bigan City idinto iti suspect ket saan nabigbig. Sigun iti maysa nga residente iti nasawa barangay bayat iti panangi galot na iti baka na iti mapatapat nga sa agasot a metro iti ti bagatan allowed iti nakapasamakan iti insidente ket nakangeg iti kanalbuong iti asideg pagadalan ket iti idinapan ison ti panakakita na iti biktima dara-daraan na baliktaden manipud iti motorsiklo na nga orange black Yamaha Aerox. Insigida nagpaaraya tinasaw nga residente kadagiti kamang ti Bantay Pool Municipal Police Station isu adagos nagresponde dagiti otoridad. Naipan iti biktima iti North Side Doctors Hospital iti barangay Gimod Bantay na ideklara dead on arrival. Agtultol iti investigasyon dagiti otoridad may panggap iti nasao a pamaltog. Iti natumapay detalye dagiti damdamag nasyonal kukwestiyonaran ni Senator Erwin Tulfo ti saan pa nakadakamat dagiti 18 nga ex-Marines iti naganda Senator Lorin Legarda ken Senator Mark Villar kabayatan ti Senate Blue Ribbon Committee hearing iti Huwebes June 4, 2026. Dahito iti ba ti karaman iti affidavits dagiti ex-Marines iti naganda Legarda ken Villar kadagiti maatap nakaawat iti kwarta. Sigon kini Senator Erwin Tulfo, duadalaang kini Senator Vicente Tito Soto II nga inaganan dagiti ex-Marines. Kabayatan na naingat naglibakan da Senator Erwin ken Senator Soto dagiti aligasyon kontra kadakwada. Sigon kini Senator Erwin, one-sided iti panagdengeg nga insayangkat ti Senate Blue Ribbon Panel nga idaduluan ni Senador Pia Cayetano. Impotang na Senador payaban na matlaang dagiti ex-Marines ti panel hearing daytoy ana ituding inton June 8, 2026. Iti na dumapay detalye dagiti damdamag pinadayawan iti lokal a probensya iti Kalinga in His Excellency Most Reverend Charles John Brown, Doctor of Divinity, Apostolic Nuncio to the Philippines, iti titulo nga Son of Kalinga, ken naipaayan iti nagan ti Kalinga tunggayok kas pamigbig iti panagbisita ken panakikaysana iti probinsya. Kagidan iti daytoy naipaay ken kuana ti traditional Kalinga fabric ken lilay kas simboliko as sagot.
may sagarod nga ceremonial welcome iti nasagana para kinkwana no sa dino na bara daytoy nga inainawat dagiti opisyal iti Kalinga iti may sa seremonya ana itampok iti nabaknang a kultura, hospitality, ken at native care apamati kadagiti Kalinga. Inawat daytoy dagiti opisyal iti probinsya kadwa iti dadumapay a lokal a opisyal ken dagiti dadaulo iti probinsya. Nangisayang katmat lang ti arrival hours ti Kalanga Police Provincial Office. Nga intran sa panagkanta iti pambansang awit, Pontifical Hymn, ken Kalinga Hymn, kasaruno dagiti mensahe manipod kadagiti opisyal iti probinsya ken panagperform iti kultura ti Kalinga babaen iti 20 abanga dancers. Nagyaman ni Archbishop Brown iti nabara pa ng awat dagiti Kalinga ken impagganatgut na iti kinapatag iti Catholic Church iti pamati, kultura ken serbisyo iti probinsya. Iti dumapay detalye dagiti damdamag sigon kini Floro Bastian dadaulo ti UFMD dumanon iti 19 nga agnobyo iti nangimula iti lang kinalabos iti kalabos iti Love Tree iti park iti City Hall nang isayangkat ti aktibidad tungkal Lunes ken Merkules. Iti nasa programa ket saan lang ang mga ipatpatungpal iti syudad ti Baguio no dikit kastamat lang ijay itugon ken Valenzuela City. Goy-goyo-goyon mat ti SEPMO, CPMO, dagiti individual kal organization na makikaykay sa iti panangimula kadagiti kayo, kadagiti pagtaenganda, ken dagiti bakanti alaw kadagiti lote, kadagiti barangay manipod, kadagiti nursery iti syudad. Mabali na makikoordinar iti opisina ti SIPMO iti City Hall babaen ikin ni Attorney Renan Diwas para iti kanayunan nga informasyon. Iti na dumapay detalye dagiti lokal damdamag goy-goyo ni Benjamin Magalong dadaulo ti Special Service Office SSO kadagiti opisyal iti barangay nga agbalin nga aktibo iti panangidaulo iti panangsungbat kadagiti pakasaknan ti masakupan da barangay. Iti insayangkat iti naisayangkat ang media conference iti kalabos kinuna ni makangdang ti panangidaulo iti barangay ket backbone iti lokal a gobyerno. Imanamang mat ni Mayor Benjamin Magalong kagidan iti panakikad kadwana iti resultan dagiti opisyal dagiti isyo iti komunidad imbis nga orayon pay dagiti reklamo dagiti umili. Impagganatgat matlang dagiti opisyal iti kinapatag ti community program kas iti yakap PhilHealth para kadagiti senior citizens, persons with disabilities, ken solo parents. Karaman matlang kadagiti prioridad iti panang patalinaw iti drug cleared status dagiti barangay babaen iti aktibo panang ipatungpal kadagiti programa ti barangay ti Anti-Drug Abuse Council wenno PADAC. Sak ni manong yung arapi nga nang ipadamag kadagiti damdamag itang aldaw na imbag nga aldaw kada kayo amin nga awan labas.